Khristu sungah kong it RVA a ngai thuzui ute naute, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in ah Mate a lian 11, a neu 28 panin ah 30na ciang ahi hi. Hih munah Topa Jesu in ah, "Vangik pua a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi," ci-in ah eite khempeuh hong zawn hi. Leitungah mihing i hih mah bangin ah nisim naisim in ah i nisim nuntakna dingin ah na semin i omna ah vangik bangin ah i puak, lungsim tawh ahi zongin, i taksa mahmah tawh ahi zongin vangik vive i pua hi. Tua bangin ah van i puakna ah gimin tawlin i om tak ciangin ah tuni Topa i hong sapna aw za-in ama kiangah i zot ding thupi hi. Ahi zong hih Topa i hong zotna kammal limtakin ah i et kik tak ciangin, "Keima hakkol kisuanin ka kiangah hong kisin un," ci hi. Hakkol ci-in ah Topa Jesu in a gen hi. Hakkol pen ei a diakdiakin khamtung mite dingin ah nisima i zat, van puakna dingah i zat hi a, hih hakkol i zat tak ciangin ah i puak van zong kipua zo tuam hi. Ahi zongin ah hih hakkol nuam tawh van i puak leh i van zang tuam in ah, hakkol a nop kei a leh i van a zang phial zongin ah kigim mahmah thei hi. Tuni in ah Topa i hong zotna ah i van hong puaksak ding hi masa lo in ah, ama i hakkol i kisuan ding. I vante pen ei puak ngei mah bangin ah i puak ding hi. Ahi zongin ah hih vante tawh, i vante i puak tak ciangin ah ama hakkol zangin ah i puak ding Topa in ah hong deih ahi hi. Tua manin ah ama hakkol in ah bang hiam cih i et kik tak ciangin ah, ama hakkol in ah lungnemna, kiniamkhiatna hakkol ahi hi, ci hi. Tua ahih manin ute naute, hakkol nuam i cih, hakkol a nop tak ciangin ah i vante zang bang hangin kici thei hiam? Gentehna khat gen ni. Khatvei lai in ah khuasung khat ah naupangno khat om hi. Tua naupangno in ah ama i a paina peuhpeuh ah ama i nau khat mah ahi, a khelbai naupang khat mah pua kawikawi in ah, sangkahna hi ta leh, biakinn paina hi ta leh, a kimawl ciangin hi ta leh, tua ama i nau pen lam pai thei lo ahih manin ah, a khelbai in lam pai thei lo ahih manin ah pua kawikawi in ah paipih kawikawi hi. Tua a mu papi khat in ah, "Nang hih na nau khelbai hi a, bang hangin ah hamsa tangpi in ah pua kawikawi na hiam, gim lo tawl lo na hiam, nawngkaisa lo na hiam, nang a dingin ah van gikpi hi lo hiam?" ci-in ah a dot tak ciangin ah tua naupangno in ah, "Hih ka nau ahih manin ah ken nawngkai ka sa kei hi, zong gik ka sa kei hi, amah it ka hih manin ah ken ama dingin ah hih ci ka sepsak pen kei a dingin ah buaihuai lo, van gik hi lo hi," ci-in ah dawng kik hi. Cihnopna in ah aman ah itna nei ahih manin tua itna tawh a nau, a dam lo a nau pen paipih kawikawi, pua kawikawi zo lel hi. Cihnopna in ah tuni in ah eite i puak vante bangzah takin gik hiam ah ta se leh, Topa Jesu i hong gen, ama i hakkol, itna hakkol, lungsim kiniamkhiatna hakkol le lungnemna tawh pua hi peuh lai in ah i vante pen ei a dingin ah hong zang ding hi, cihnopna ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah, "Ka hakkol puak nopin ka van a zang hi," ci hi. Na hakkol uh kong puaksak ding hi ci lo. Kei i hakkol tawh hong kisuan le uh cin ka hakkol pen puak nop hi, ci-in ah eite tungah tha hong pia hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah a diakdiakin eite in ah Pasian thukham i zuihnate ah, pawlpi thukham i zuihnate ah, zuih haksa si e, puak haksa si e, cih bangin ah khat veivei i thum i tau kha ding hi. Ahi zongin ah hih thukhamte, thukham bangin i puak tak ciangin ah haksa thei mah ding. Nipi simin kikhawm un cih mah ahi zongin, mi na guksak kei un cih mah ahi zongin, na lawmte na deih gawh kei in cih bang ahi zongin, thukhamte a om a, tuate i zuih tak ciangin ah thukham pen thukham bang i zuih tak ciang haksa kisa thei a, ahi zongin ah itna tawh, itna hakkol bul in ah tua thukhamte i zuih tak teh, itna hakkol, ahih kei leh lungnemna hakkol, ahih kei leh kiniamkhiatna hakkol bul in ah tua thukhamte i zuih ding Topa i hong lamlah thute zui in hi lehang in ah tuate pen hong zang ding hi. I Khristian nuntakna tua hakkol, itna, lungnemna le kiniamkhiatna hakkol tawh eite in ah nuntakpih in, nisim a i puak, a diakdiak in ah i nisim a i puak ahi singlamtehte tawh itna hakkol tawh puak hi leng in ah hong zang ding hi cih Topa Jesu i hong genna hi. Kei kiangah hong kisin un, Topa in ah ci hi. Tua manin ama kiangah, kei kiangah hong pai un, a masa in hong sam in, tua khit tak teh kei kiangah hong sin un ci hi. Khatvei tak ciangin eite ama kiangah pai ziau bekin i deih teng kingen kha a, i nget i ngah khat khit tak ciang lungkim in ah amah kinusia thei. Tua pen man lo hi. Kei kiangah hong pai un, hong kisin un, kei kiangah hong sin un ci-in ah Topa in hong gen hi. Kei hakkol kisuan un ci hi. Tua manin ah ama i hakkol in ah bang hiam? Tena i cih ahi lungnemna, kiniamkhiatna le itna hakkol, tua ama kiang panin ah sin in tua hakkol tawh i van khempeuh pua hi leng in ah, i vante hong zang in ah, tawldamna zong ngah ding hi hang cih tuni in ah i Topa Jesu kammal tungtawn in ah eite khat ciat in ah tha i lak ding i hanthawn hi. Na vekpi tungah Topa in a thakin thupha hong pia ta hen.